Номинаци «Хуыздӕр культурон рухстауӕн проект» ирон поэзийы портал «Прогреди» бацахста фыццаг бынат. Сӕ проект сайт ӕмдзӕвгӕ стъӕлф.ру регионы сси хуыздӕр. Уыцы номинаци дыккаг бынаты аккаг ма у ирон портал 44-ӕм дӕргъад. Медиаресурс Ирыстон ТВ та номинаци афӕдзы хуыздӕр дебюты райста бронзӕ майдан. Махӕн сӕйрагдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ гыццыл гыццылтӕ нӕ Ирыстоны чи сӕры, Ирыстоны дӕр чи нӕ сӕры нӕ, мӕнӕ Уырыссӕйы, Европӕйы дӕр нӕ. Мах дӕттӕм адӕймагӕн ахӕм, цыма алчидӕр йӕ бон у бацӕуын ацы сайтмӕ нӕ ӕмӕ фехъусын йӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ зона, цыма йӕ мадӕлон ӕвзаг у этносӕн йӕ бындур, йӕ уидаг. Ӕмӕ ирон ӕвзагау чи нӕ дзуры, уый тынг рӕдыд фӕндагыл лӕууы. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цыма нӕ кӕстӕртӕ сӕ классикты фӕрсой оригиналы мидӕг.